Conscious weba adumba aibasing thoraktana adumba aibasing organization singasi punsilaktana thauram punna pangthok minar pagasi yamnungai poi masi hena pak chauna pangthok panga magadi aibasing na loriba thodang ase mai kai kodumda akoi khuna ase changsin mum thui karmai na changsilli kayam film sui haisi nainaraga mai kai ma khangna changsin ma thok ta madu khangna ka ne khale ngasi di akoi aiba sing mayam le akoi Manipur da madu aiba sing na phongroi basi sereng wareng novel mayam oina phongroi aduga culture gi lamdana performing arts gi lamdana theater samang komhe adi asina sing ba gi kano da koi narrative art hairagana wari liba pena ko mayam le ko mayam loina maksi sumdagi laipa ki khunai gi saithaba khak natana akoi gi khunai sina ngasi Manipur furup singa yellow furup singa thengleri ba film sing sim achoba challenge kya thengleri ba se masi khangmin naraga madogi maike ma lepaga madom da mayam se punna man phongdoi ba do madu maike gi paring da sangsin na noi phongdo de akoi khunai se yamna mating le khunai wen ma ngam ne khanli maram de haina bale pain is mightier than the sword and thang jagi kolom ne na pangal le haina ado masi ta singnamak masi wang to gi khangna ko ai basing se thabuk to ne sikha kai haina ta ko yang du ko jikan gi koi gi Manipur da nasai gi history se lan na nasai gi lamjing ba ya ko do pungna ko pangpur ki tongan mai ma gi adumaina history me amam sengot na ko pungna ko sigi me hamja nasai gi as Manipur gi akun ba amu oina nasai gi singu me yeng sida kari kano tham Manipur gi history ai wa mayak akoi mayak ta idan thama ba history se lisingani farka do madagi mamang dagi se lising kaya lecture koi history ithok agi le hok da bhai tar si lepak sigi mari pak ning ba adu mai pai pu sing na lepak si sangolak pada ta ki ba I huma mayam do madu masak khang de ba sing na akoi khuna sigi akoi lepak sigi history distort dong honor ko si masi am sum den khale adu mari pak nung siba Manipur nung siba sing na de akoi history se kan kedong su serana na nathi ne pogi no honor way ne khale honor from talk de ne khale adu masi honor ko sing de lepak sibo nung siba myo ne na idro akoi mayam lo from talk de ne khale distort to ba se khwai de han acho criminal offense ne khale frup gi mayok to adu madu akoi mayam so frup sa sing na su moru ne yellow frup sing na masi khom thwe ne khale